Drugačija. Postoji legenda da se jedan građanin lako pomirio s računom od struje. Brate, moraš platiti taj račun. Više se u kafanu, na ovu kuću, što mi ovdje ne ugase. 15 dana sam bio u lijevu rijeku, kako bi mi došlo sa kući bio kukao taj crni. Pa reci drva spremio, sljedeći mjesec nema troškova. Znavno kako vratika nisam tu, oca mu je***im, to mi nije jasno. Dobar dan, gospodine, izvolite. Što izvoli, prijatelju? Isključili sam mi struju u gornje Mrke gore, a utakmica je počela. Vjerovatno imate neka dugovanja prema nama. A nemam vjerovatno, no sigurno, pobro. Smirite se, gospodine, vi ste 100. potrošač koji ušao ovdje danas. Imamo nagradu za vas. Sva vaša dugovanja su izmirena od strane nas. Stvarno? Naravno da nije stvarno, šalim se, magarac, daj te pare, plati struju. Nisam ti je ja trošio. Sad ću ja tebe priključit na aparate, Mićo. Smirite se, ja samo radim ođe, ne, zube se tek stavio ove nedelje, ne po zuba, sve ti je***em. Postoji legenda da su se rođaci pomirili nakon svađe oko imanja. Ja sam za to tajo, sad još jednu uru da sačekamo, prođe ponoć, pa da mi uletimo ladom dolje kod njih. Ne, bolje je da ospavamo pa ujutro, orni, ladne glave, šednemo, pa što bude. Ako ne pobiju... Bar znamo zašto smo ginuli, dobro. Tako je, sine, tako je. Aj, života ti operi noge, se ne može zaspat ođe. Ajde, ratuješ u te noge od treći dan. Polako! Nema polako, puni gas na dušmane! Između međe i drveta! A gdje ćete, krvnici? Sine, daj pušku! Stanite! Evo mi došli da se predamo! Mašemo vam bijelom ladom kroz među! Postoji legenda da se muž i žena nisu još 100 puta pomirili nakon razvoda. Muž i žena, mačka pečena, muž i žena, ne dan ti razvod. Bježi, idiote, bježi ništa vilo, bježi lažove. Dođi, nismo probali uz frižider, dođi vamo. Šta ti je ljubavi, pa se Nećeš je gledat, pa indiđe si bio doslen. A neću više da idem niđe bez kod tebe. Znači, sve njih mogu gledat, a za tebe vratim. Supu prospi, meso kući vrati, ljubavi, što ti je? Ajde, kuvaru, ti gdje si bio do sad. Pol života sam usud provela. Makar znaš gdje se što vadi sad. I za to što si vadio i gdje treba i gdje ne treba si tu. Kunem ti se u tekovine 21. maja da su sve druge za mene prošlost. Ti si moja budućnost, moja Evropa, moje NATO, ti si moje sve. Budeš im opet prevario Gojko, upamtiš Suzanine riječi. Biće ti ovo zadnje poglavlje koje si otvorio, Gojko. Postoji legenda da se dvoje ljudi nisu pomirili iz interesa. Sejo, ajde da se pomirimo. Znaš da tetka dolazi za 4 dana iz Švajcarske, neće nam kupi biciklo ako ne budemo pričali. Kako da ne, da se mirim radi jednoga bicikla? A pa možeš joj reći da si ti tako htjela. Mogla bi joj reći, ali si me ošišao do glave mašinicom, sjećaš li se, idiote? Pa možeš i reći tetki da si htjela da ličiš na neku pjevačicu poznatu. Na koju pjevačicu do glave? Na Džeja, jel? Postoji legenda da je jedan momak tražio pomirenje na pravom mjestu. Oprosti, Suzana, što te šakom spiči i moj život sada na komšin sliči. Oprosti, Suzana, što sam tu kad tebe gledam tvoju sliku, ne ličiš na sebe. Momak, ušeje se na noge, pušti me na noj da se naspavam, a i džabe pjevaš ovdje kad ti je publika na Čemovsko. Postoji legenda da se jedan čovjek pomirio sa strahom od letenja
Molim te Bože, samo da preživimo, neću nikad više ići u kladionicu, samo još ovo da preživim, molim vas Bože, molim te Bože, pomozi mi Bože. Oprostite gospodine, ne izvlačite taj pojas, ne uvežite to, poštujte pravila, polijećemo! Kako sam li ovo dobro sve zajelo stisnut, gospođo, molim vas, vratite se, provjerite mi ovo. U redu je, ne dirajte ništa, sad ste na sigurno. Mogu li da vas držim za ruku, molim vas gospođo, ne mogu, ja ne smijem ovo da preživim. Molim vas, recite mu da stane, ja moram siđem, moram da izađem, gospođo, molim vas, recite mu. Molim vas gospodine, smirite se, spuštite strasti, ovdje ste potpuno bezbjedni. Hoćete li nešto da pojedete ili da popijete? Kako da pojedem, gospođo, molim vas, dajte mi neku tabletu, nešto smirenje, dajte mi malo vode, dajte mi nešto. Može malo da se otvori ovaj prozor, što je ovo, što ga ovako stiska, kad ćemo izaći iz oblaka? A kako prozor na avion? Hoćete li novine neke da prelistate, malo skrenete pažnju? Nemojte, molim vas, mogu li ja da izađem, možete kad će onda sleti, što se ovo dešava? 5-6 minuta i slijećemo, ovo je kratak let. Pa mogu li dok ne sletimo makar da izađem na krilo ja? Ćao ljubavi, evo me! Ćao! To je to, pomirio sam se s tim da moram da letim i nema straha, sve sam pregrmio. Jao, srećo, brinula sam toliko za tebe. Usta ti je fina ta havajska košulja. A ovo se ispovraćala jedna budala po meni.